Le dessein en est pris. Je pars, chère Théramène, et quitte le séjour de l'aimable Trézène. Dans le doute mortel dont je suis agité, je commence à rougir de mon oisiveté. Depuis plus de 6 mois, éloigné de mon père, j'ignore le destin d'une tête si chère. J'ignore jusqu'aux lieux qu'ils peuvent cacher. Et dans quel lieu, Seigneur, l'allez-vous donc chercher ? Déjà, pour satisfaire à votre juste crainte, j'ai couru les 2 mers que sépare Corinthe. J'ai demandé Thésée au peuple de ces bords où l'on voit l'Achéron se perdre chez les morts. J'ai visité l'Élide et, laissant le Ténare, passé jusqu'à la mer qui vit tomber Icare. Sur quel espoir nouveau, dans quel heureux climat croyez-vous découvrir la trace de ces pas ? Qui sait même ? Qui sait si le roi votre père veut que de son absence on cache le mystère ? Et si lorsqu'avec vous nous tremblons pour ces jours, tranquilles, et nous cachons de nouvelles amours, ce héros n'attend point qu'une amante abusée ? Chère Théramène, arrête, et respecte Thésée. De ces jeunes erreurs désormais revenus, par un indigne obstacle, il n'est point retenu. Et fixant de ses vœux l'inconstance fatale, Phèdre, depuis longtemps, ne craint plus de rival. Enfin, en le cherchant, je suivrai mon devoir, et je fuirai ces lieux que je n'ose plus voir. Et depuis quand, Seigneur, craignez-vous la présence de ces paisibles lieux si chers à votre enfance ? Et dont je vous ai vu préférer le séjour au tumulte pompeux d'Athènes et de la cour. Quel péril, ou plutôt quel chagrin vous en chasse ? Cet heureux temps n'est plus. Tout a changé de face depuis que sur ces bords les dieux ont envoyé la fille de Minos et de Pasiphae. J'entends. De vos douleurs la cause m'est connue. Phèdre ici vous chagrine et blesse votre vue. Dangereuse marâtre, à peine elle vous vit, que votre exil d'abord signala son crédit. Mais sa haine sur vous autrefois attachée, ou s'est évanouie, ou s'est bien relâchée. Et d'ailleurs, quel péril vous peut faire courir une femme mourante et qui cherche à mourir ? Phèdre, atteinte d'un mal qu'elle s'obstine à taire, lasse enfin d'elle-même et du jour qui l'éclaire, peut-elle contre vous former quelque dessein ? Sa vaine inimitié n'est pas ce que je crains. Hippolyte, en partant, fuit une autre ennemie. Je fuis, je l'avouerai. Cette jeune Aricie reste d'un sang fatal conjuré contre nous. Quoi ? Vous-même, Seigneur, la persécutez-vous ? Jamais l'aimable sœur des cruels Palantides trempa-t-elle au complot de ses frères perfides ? Et devez-vous haïr ces innocents appas ? Si je la haïssais, je ne la fuirais pas. Seigneur, m'est-il permis d'expliquer votre fuite ? Pourriez-vous n'être plus ce superbe Hippolyte, implacable ennemi des amoureuses lois et d'un joug que Thésée a subi tant de fois ? Vénus, par votre orgueil si longtemps méprisé, voudrait-elle à la fin justifier Thésée ? Et vous mettant au rang du reste des mortels, vous a-t-elle forcé d'encenser ses autels ? Aimeriez-vous, Seigneur ? Ami, qu'oses-tu dire ? Toi, qui connais mon cœur depuis que je respire, des sentiments d'un cœur si fier, si dédaigneux, peux-tu me demander le désaveu honteux ? C'est peu qu'avec son lait, une mère amazone m'ait fait sucer encore cet orgueil qui t'étonne. Dans un âge plus mûr, moi-même parvenu, je me suis applaudi quand je me suis connu. Attaché près de moi par un zèle sincère, tu me contais alors l'histoire de mon père,
Tu sais combien mon âme, attentive à ta voix, s'échauffait au récit de ces nobles exploits, quand tu me dépeignais ce héros intrépide, consolant les mortels de l'absence d'Alcide, les monstres étouffés, et les brigands punis, Procuste, Cercillon, et Ciron, et Cynie, et les os dispersés du géant d'Épidore, et la crête fumant du sang du Minotaure. Mais quand tu récitais des faits moins glorieux, sa foi partout offerte et reçue en 100 lieues, Hélène à ses parents dans Sparte dérobée, Salamine témoin des pleurs de Péribée, tant d'autres dont les noms lui sont même échappés, trop crédules esprits que sa flamme a trompés. Ariane au rocher, comptant ses injustices, Phèdre enlevé enfin sous de meilleurs auspices. Tu sais, comme à regret, écoutant ce discours, je te pressais souvent d'en abréger le cours. Heureux si j'avais pu ravir à la mémoire cette indigne moitié d'une si belle histoire. Et moi-même, à mon tour, je me verrais lié, et les dieux jusque-là m'auraient humilié. Dans mes lâches soupirs d'autant plus méprisables qu'un long amas d'honneur rend aisé excusable. Qu'aucun monstre, par moi dompté jusqu'aujourd'hui, ne m'ont acquis le droit de faillir comme lui. Quand même ma fierté pourrait s'être adoucie, aurais-je pour vainqueur dû choisir Aricie? Ne souviendrait-il plus à mes sens égarés de l'obstacle éternel qui nous a séparés? Mon père la réprouve, et par des lois sévères, il défend de donner des neveux à ses frères. D'une tige coupable, il craint un rejeton. Il veut, avec leurs sœurs, ensevelir leur nom, et que jusqu'au tombeau, soumise à sa tutelle, jamais les feux d'hymen ne s'allument pour elle. Dois-je épouser ses droits contre un père irrité? Donnerai-je l'exemple à la témérité? Et dans un fol amour, ma jeunesse embarquée... Ah, Seigneur, si votre heure est une fois marquée, le ciel de nos raisons ne sait point s'informer. Taisez ouvre vos yeux en voulant les fermer. Et sa haine, irritant une flamme rebelle, prête à son ennemi une grâce nouvelle. Enfin, d'un chaste amour, pourquoi vous effrayer? S'il a quelque douceur, n'osez-vous l'essayer? En croirez-vous toujours un farouche scrupule? Craint-on de s'égarer sur les traces d'Hercule? Quel courage Vénus n'a-t-elle pas dompté? Vous-même, où seriez-vous, vous qui la combattez, si toujours Antiope à ses lois opposées d'une petite ardeur n'eût brûlé pour Thésée? Mais que c'est d'affecter un superbe discours? Avouez-le, tout change. Et depuis quelques jours, on vous voit moins souvent, orgueilleux et sauvage, tantôt faire voler un char sur le rivage, tantôt, savant dans l'arc par Neptune inventé, rendre docile au frein un coursier indompté. Les forêts de nos cris moins souvent retentissent, chargés d'un feu secret vos yeux s'apesantissent. Il n'en faut point douter, vous aimez, vous brûlez, vous périssez d'un mal que vous dissimulez. La charmante Aricie a-t-elle, s'il vous plaît? Théramène, je pars, et vais chercher mon père. Ne verrez-vous point Phèdre avant que de partir, Seigneur? C'est mon dessein, tu peux l'en avertir. Voyons là, puisqu'ainsi mon devoir me l'ordonne.